Akimwa Akamba, kwatũlike imboyanĩ nũndũ ti kĩndũ kya kawaida nĩonaa Ũkamba nĩtwevũlwe ĩngĩ nĩ ĩtu ya wasiwasi kana ĩndĩ ya kyeva na kĩĩo. Nĩtũna mũndũ wĩ wasiwasi kana ũsingara mwene wa ĩkundi ya Mwane Boys Band kwĩthĩwa atiwe thayũ wake nthĩnĩ wa masaa mavũthũ mavĩtũku. Twĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, matukũ 16, mweinĩ ũũ wa 10, mwakanĩ 2023. Yes. Ũũ wĩkĩtĩke ĩtina wa kwĩthĩwa ĩndĩ mũndũ wĩ mũsumaa kana Chemba Boys Band kwĩthĩwa anatũtiĩte na anatiĩtwe thayũ wake nthĩnĩ wa mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku. Na yes. Ĩĩ nĩ ĩtina wa kwĩthĩwa ĩndĩ nĩtũtwaĩsye mĩvango, kana nĩndĩ tũendee na kũandaa ũndũ mũndũ wĩ mũsumaa kana Chemba ũkwĩthĩwa ĩndĩ ainengwa a decent send off kana aithikwa na nzĩa ĩla yaĩlĩte, kana ĩla mũndũ ta a star wa Ũkamba waĩlĩte ũthikwa nayo. Na ĩndĩ kĩĩ kĩyĩ happen. Kyo kĩtumi ngũkwĩa kana ngũmũkũlya Akamba twambe ũlika mboyanĩ. Twĩenda avoyi aa kĩna Bishop Kavwele. Yes. Mũlika wa mwambe ĩsethĩe ĩndĩ mũitũtwaa into an intercessory prayer. Ĩsethĩe ĩndĩ nĩtwavoyea aini maitũ ma Ũkamba kana ĩndĩ mbingwa na ma legend ma Ũkamba. Ndiĩsĩ nĩ kyaũ kĩendeeye nye apa kwata mũndũ. Na ĩndĩ tũtambĩte ũsonga na kwĩie ĩndĩ kĩlungu nĩ ngithyo ya Mũkamba pa nthĩnĩ wa Vink TV. Nĩ ũkũlya nĩ wambe subscribe ĩsyo support ĩla ũtonya ũtũnenga na kwĩie ĩndĩ Akamba twĩvundĩsye kũsapotiana. This is the only chance ũtonya ũtũtethya ithyĩ na ĩlaa yitũ, tondũ nakwĩie mũndũ anengawe ĩlaa yake ĩla wĩ thayũ. Asu matũtiie maĩlĩte ũnewa malaa moo, metho manengiwe matanewa. The only chance we have now nĩ kũtetheesya ala me thayũ. Yes, kwamba kwamba ũsemba wamba subscribe. Ndũkolwe nĩ ũcomment anytime wa view video itũ, ndũsĩthĩa nĩtwa engage vuvu. Yes. Syoka ũvinyĩĩa kakengele ke mbee wa subscription button, ndũsĩthĩa anytime I get to upload a new video, nĩwĩthĩwe mũndũ wa mbee kũmĩsisya, kũmyona na ũyelewa kyo nĩ kyaũ kĩla kĩendee vaa nthĩnĩ wa ĩlembeta itũ ya Ũkamba na nthĩ itũ yonthe kwa jumla. Na kwĩ ĩndĩ nĩtũenda mboya ithyĩ ta Akamba, nũndũ ma celebrity maitũ, kĩu nĩ kĩndũ kyapeniĩte nthĩnĩ wa kabila ya Kale. Vokie vavika a level wethĩa aini moo mekw'a ũndũ kũkyete. Na nĩĩkwatya kyu kya stopie nũndũ nĩngumbũkaa ve mũthenya vakwie aini thanthatũ the same day on a road accident me Proboxinĩ, just past Suswa, ma Akale, Kalenjin community, yeah? Yes, kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩneethĩtwe kĩ happen kwa Ekũyũ, kana the Kikuyu community. Aini moo manakusaa ũndũ kũkyete. Akina De Matthew. Akina, ndũmwĩte nĩmwĩte. Yes. Yaani aini aingĩ makw'ĩte, ũkethĩa kwa mwaka mwathika aini mũonza na kũendeea. Yu Akamba, nĩkũlya twose kĩndũ kĩ na ũito. Nĩsĩ kĩla kĩndũ ithyĩ twosaa o ta jokes kana o bypassing, lakini nĩenda tũkyose na ũito. Tũvoye ma celebrity maitũ ma Ũkamba. Yes, mũndũ ũla twenda ũtw'ĩka jukumu ĩ, though ndiĩsĩ kaa twĩna watho ũsu, ithyĩ ta Vink TV, lakini mũndũ ĩ DJ Biado, MC Toto, Kamũnyambũ ka Savo, Maunda Junior, mũndũ ĩ Saa Mwenge Mwenge wa Mũsyĩ FM, DJ Noma Noma wa Athiani. Yes, nĩmũkũlya ndũsethĩa nĩmwalika vaya nthĩnĩ wa mitandao, mu amass people. Ndũsethĩa nĩtwapanga kana mwatũvangĩa mũthenya ũla kwĩthĩwa na a prayer day kana a prayer session. Yu twambe kũekana na maũndũ ma benga. Benga nĩ kĩnengo aini manengetwe sethĩa nĩmainĩa Ngai, kana ĩndĩ nĩmasũngĩthya mashabiki. Kũu ambai ũmantha yu mũthenya wa kwamba ũsũngĩa Ngai. Mwĩte Kativũi vuvu, mũsyoke mwĩte mũndũ ĩ Katombi. Mwĩte mũndũ ĩ Kyalya, mwĩte Ndomeo, akina Yangati, mũsyoke mwĩte Maima, yes, Karanga, aũme asu moke vuvu, na maimantha andũ ta akina mwana ũkũna waya ũkethĩa ĩndĩ wĩenda ũtw'ĩka Kitema Tsunami, Mwanyanĩ, Mũmina Kamalisa wĩsethĩa ĩndĩ nĩmooka makũna solo ya kũmũtaĩa kana solo ya ũtaĩo. Rhythm tũkwatĩwe nĩ mũndũ wĩ Mwanyanĩ wĩsethĩa ĩndĩ maũndũ methĩwa me fit. Na nye avakwa nĩngwona mboya no ĩtethye. O nake Ngai akona andũ aa wanengie kĩnengo ti kũthi tu kũsũngĩthya malondu make kũũ nthĩ, nao no meũmũtaĩa. Yes. Na nĩona teeka ũu nĩtwĩthĩwa twa support aini maitũ ma Ũkamba. Nyie kĩla kĩũnenga wasiwasi nĩ kwĩthĩwa ĩndĩ aini elĩ makw'e within the same, yani the same, a duration of only 7 days wĩthĩe aini elĩ makw'a. We, vau vena kalĩso. O ĩla twĩkwĩyũmbanĩsya mathiko ma mũndũ ĩ, Kyemba Mũsumaa, ũnĩ matukũ 17, mwainĩ ũũ wa 10, mwaka nĩ 2023. Nake Wasiwasi akw'e matukũ 16. Twĩsĩ nũkũthi vaya nthĩnĩ wa mathiko ma Kyemba atumĩsye ũkũsĩ, nũndũ vaya nthĩnĩ wa Club Supermama nũnethĩiwe ayumya wa aina wathi, na akaelesya ũndũ mũndũ wĩ Mũsumaa wathũkũmaa Bama kũta nyama. Kaindo kathũku na ĩndĩ no kĩndũ kyatũgusa. O tũiweta ũkĩ, tũiweta kwĩkw'a, tũiweta syĩndũ isu syonthe tũweta onethwa nĩ self negligence. Aki tũvoyei. Tũmanthei ũndũ aũme maitũ tũũmavoyea, kĩndũ sĩthĩa nĩmeyumya thĩimanĩ thĩ. Naku ĩndĩ ĩla anenga mũndũ ĩla wĩ thayũ. Vaa nthĩnĩ wa Vink TV tũkũlya ũsethie ĩndĩ nĩ wa subscribe. Ũ like, ũ share, na ũ comment, na ndũkolwe nĩ ũvinyĩa kakengele kau ke mbee wa subscription button. Nĩkenda ũsethĩa nĩweethĩwa wĩ mũndũ wa mbee kwona video sitũ kĩla saa syonthe twa post. Nĩkwĩie nyie nĩtawa Vincent wa Michael. Ũla mũnaa Mũkamba, mũtangwa kuma kĩwengelo sya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua. Na ĩndĩ ĩla na upload a video, nĩw'aa mũyo vyũ wa comment, yani any engagement I make with my fans, kana mũndũ yote wosa jukumu ya kũlika vaya nthĩnĩ wa YouTube na aona video mbingĩ na a choose ku watch my video, manze feel so appreciated. Yani ndũngaa ngatho ũkesa ĩthĩ ĩndĩ nĩw'a nĩo mũnaa. Na ĩndĩ nũndũ wa ũu, mboya nĩtweetya. Wona aũme aa naweta vaa, akina Biado, akina MC Toto, akina Kamanyambo ka Savo. Yes. Akina Mwenge Mwenge, Saa Mwenge Mwenge, DJ Noma Noma. Maemwa, twĩ plan ithyĩ aũme, tũ plan vaya Facebook, tũmanthe group ĩsaũvw'e tũ plan. Ona ti lazima vethe mbesa, tũmanthe tu, tũmanthe a venue nzeo. Onetha andũ makathi, onetha nĩ crusade, we connect with somebody. Ũtonya ĩndĩ ũseũvye kĩndũ, tũkethĩa kĩkathi ta prayer session. Nũna mũtavya mwĩte akina Kĩtema Tsunami, mwananĩ, kĩthyũlũlũ, mwana o mũisyo. Oke vuvu base wĩthĩe ĩndĩ atuangĩte ya ũtaĩo nesa vyũ. Nĩkenda ũsethĩa nĩtwavoyea aini maitũ na ma celebrity maitũ, na tũivoyea kĩsio kitũ kyonthe kya Ũkamba. Nĩkwatya vau myei mĩvĩtu nĩvethĩiwe maskando me mosaania. Yu after maskando aa, nĩw'o ĩndĩ yu tũũka ũkumbwa nĩ ikw'ũ sya aini elĩ. Nethwa mwĩasya no nature, call of nature. Nyie ngwona vena maweku. Ndũkolwe nĩ ũsubscribe, no ishare, no icomment, no ilike. Nĩtwa Vincent Chawa Michael. TV nĩ Vink TV na kĩlungu nĩ Ngithyo ya Mũkamba. Tiwa nesa.